ស្នេហាមានរូបរាងនិងទិដ្ឋភាពប្លែកៗគឺមិនដូចគ្នាទាំងអស់ទេគេពិបាកឲ្យនិយមន័យណាមួយឲ្យចំឬឲ្យច្បាស់លាស់ណាស់ចំពោះពាក្យឬបាតុភូតដ៏ចម្លែកនេះស្នេហាដូចទឹកបាក់ទំនប់ចង់បានមនុស្សម្នាក់សម្រាប់ខ្លួនជាស្នេហាតណ្ហាស្លាប់រស់តែស្នេហាខ្លះចង់ឲ្យអ្នកដែលគេស្រឡាញ់ឃ្លាតឆ្ងាយពីខ្លួនដើម្បីរក្សាវាឲ្យបានយូរបំផុតកុំឲ្យវាផ្អូមទាន់ពោលគឺស្នេហាអមតៈតើការស្ម័គ្រចិត្តប្រគល់ខ្លួនទៅឲ្យអ្នកណាម្នាក់អាចចាត់ទុកថាជាស្នេហាបានដែរឬទេតើការមិនព្រមរួមរយៈអាចចាត់ទុកថាស្នេហាគ្មានវត្តមានបានដែរឬទេស្នេហាចូលចិត្តស្ដែងចេញមិនឲ្យអ្នកមានភ័ព្វឬជនរងគ្រោះដឹងជាមុនឡើយនៅក្នុងបទចម្រៀងនេះគឺបរិយាកាសមេឃខៀវស្រងាត់និងពន្លឺព្រះអាទិត្យដែលនាំឲ្យមនុស្សពីរនាក់យល់ចិត្តគ្នាដោយមិនខ្វល់ពីអនាគតអ្វីឡើយបើថាស្នេហាក៏បានតែបន្ទាប់ពីសាសងគៀកកោយគ្នានិយាយរឿងកុមារភាពប្រាប់គ្នាទៅវិញទៅមកហើយអ្នកទាំងពីរក៏លាគ្នាទៅផ្ទះរៀងៗខ្លួនលើកដៃសញ្ញាដាក់គ្នាឥតមានគិតជួបគ្នាទៀតឬកសាងអនាគតអ្វីឡើយស្នេហាគ្មានវិចារណញ្ញាណគិតមុខគិតក្រោយអ្វីឡើយនេះក៏ប្រហែលជានិយមន័យនៃស្នេហាផងក៏មិនដឹងមានបុរសម្នាក់និងនារីម្នាក់ជួបគ្នាដោយចៃដន្យនៅតាមផ្លូវទៅលេងវិស្សមកាលបុរសចុះមកពីតំបន់ខាងជើងនៃប្រទេសបារាំងដែលទេសភាពប្រកបដោយធាតុអាកាសត្រជាក់ចុះអាប់សស្គង់ដូចអណ្ដែតនៅលើពពករីឯនារីមកពីមីឌីគឺមីឌីដេឡាផង់សភាគខាងត្បូងអ្នកទាំងពីរជួបគ្នានៅមាត់ផ្លូវនៅកន្លែងដែលមានព្រះអាទិត្យចែងចាំងពាសពេញអៃដរអាកាសហើយមើលទៅមានពណ៌ខៀវស្រងាត់គឺជាប្រឡោមលោកមួយដ៏ល្អដែលបានคล้ายទៅជារឿងនិទានមួយដ៏អស្ចារ្យដែលបញ្ជាក់ថាស្នេហាមិនគិតពីអនាគតឡើយវាមកហើយទៅវិញបាត់បើចង់វាឲ្យជាប់វានឹងដូររូបរាងវាជាមិនខានគូស្នេហ៍នេះប្រហែលជាចង់រក្សាអនុស្សាវរីយ៍នេះឲ្យនៅរហូតសូមអញ្ជើញស្ដាប់C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le midi, ils se sont trouvés au bord du chemin.Sur l'autoroute des vacances, c'était sans doute un jour de chance. Ils avaient le ciel à portée de main, un cadeau de la Providence. Alors pourquoi penser au lendemain? Ils se sont cachés dans un grand champ de blé,se laissant porter par le courant, se sont raconté leur vie qui commençait. Ils n'étaient encore que des enfants qui s'étaient trouvés au bord du chemin. Sur l'autoroute des vacances, c'était sans doute un jour de chance.qui cueillirent le ciel au creux de leurs mains, comme on cueille la providence, refusant de penser au lendemain. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui.Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard, elle descendait dans le midi, ils se sont quittés au bord du matin, sur l'autoroute
route des vacances. C'était fini le jour de chance. Ils reprirent alors chacun leur chemin, saluèrent la Providence en se faisant un signe de la main. Il rentra chez lui là-haut vers le brouillard. Elle est descendue là-bas dans le midi. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Me too. The train is about to leave. Listen, you know all this bullshit we're talking about not seeing each other again? I don't want to do that. I don't want to do that either. You don't either? I was waiting for you to say it. Why didn't you say something? I was afraid maybe you didn't want to. Qui cueillirent le ciel au creux de leurs mains, comme on cueille la Providence, refusant de penser au lendemain. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance d'aujourd'hui. Il rentrait chez lui là-haut vers le brouillard. Elle descendait dans le midi. Le midi, ils se sont quittés au bord du matin. Sur l'autoroute des vacances, c'était fini le jour de chance. Ils reprirent alors chacun leur chemin, saluèrent la Providence en se faisant un signe de la main. Il rentra chez lui là-haut vers le brouillard. Elle est descendue là-bas dans le midi. C'est un beau roman, c'est une belle histoire, c'est une romance